una see that sogo sogo, ejege jege, that one no fit do that kind thing. No wo gwoma dialele madam. No say you we madam ne won wa. No ya wo mo vivi ade webo. Ona ni wen sogo sogo, ona ni yo pe. Hello, ona ni yo pe. Oni ofia koda o. We are we bo we next wo bania. E sogo sogo mi ni akadesu. Deku. Yes na. Only me we gbe mi ni. I like my madam. I like my madam. My people, don't trust anybody. Esther guest fit still dey inside. Esther member of Iku. Zion enemy. They fit still dey inside. We never run online because this life wey we dey so, everybody is a suspect. Yes, people wey love Esther, wey don't want make that Inia belong to only Esther. They fit dey under am o. You no go know. Yes, and also to the first wife. No when are by him. Okay, let me say one. Wa, so as I dey see some people dey talk, I say, wo gu kwe ni are by. Okay, wo ke hia e. Dey talk wo ni ma we kwe bania. Wa ka we ala zeri ma kwe o. Okay, you Edoshe o. Okay, you Edoshe o. E me no pa you ware o. Me comot because of you Edoshe one marriage join am. No, una go first come and call the lash the woman for media. Now make the woman say no, Benin people wahala no go for her body o. Make she suffer stay calm. Already her father marry millions of women. Ọkụ na eko egwe. Ọna we ni ye ri egbe yu pe. We no ye we na koko bono kase. Oye harokwa. Because okwu na ọdụ gwo ọmọ dọ. Ikaka gba. Eh no. Uma mi agume gbera. Eh no. Because obibi for them. Obibi ade we bu. E ba ye ri we ge. Because egere na bibi e bibi ye ni. Ni na so sele liyan. Ye ma we ge ve ge ni. Wa do ge sanya. E ba we ge. E ba we ge. Ana da fia no, ashawo ma no. Awe ge, awe ge. E yan ya ge sanya. Because as Esther e CD oge. Esther e receptionist oge. Esther e me ma ni ata e. Ambag oge. Wa bege e. So iyan do like Esther do say and Esther me go say. My queen aruwo wow, but I will not beg eh we Esther is a musician. Money come every day. E never finish. If you never send one hair, sometimes one hair dey save the 3 months. All of us get hair for house now. Person like me now, I no sure say I go go buy hair, 'cause no hair wey I no get. Name it, e no dey. So except people when e still like buy buy buy, 'cause all hair I dey look all of the same, the same. We get all different color. We get anyone wey you wan talk. You know the way we don get. We no wear hair. Me say, no me say we no get am for inside house. We have it. Some of us like to carry low cut. I lie. But we go get there. Millions of hair, expensive one. No be say yeye hair. No. Una see am. So that woman can, you know, come, if I rich, e rich well well. On her own side, she's rich. But compared to music and the way Esther take blow for her music, wey the whole world use am blow, na the whole world na make Esther blow, especially Benin people. Na we make Esther blow, 'cause na we dey play music when e just come out. When copyright never enter, na we, na social media people, the whole Benin people wey dey abroad, na make Esther blow. Okay, so you no fit use hair money come take compare musician money. E dey go dance, e dey come abroad, YouTube dey there, money dey come. Me dey go work now, I dey play Esther music. The other one dey go work, e dey play Esther music. Now we dey play for inside car. You play, this one play, this one play, this one play. Na money as you dey play, na so money dey come. So you cannot compare. How many people wan go check weave-on? Sister, you don check weave-on this year? Hello. How many people dey buy weave-on every day? 'Cause we get many. She fit just dey do advert. Na only the time wey she dey do advert, na me dey look am. Somebody like me o. Maybe na so other people go still be. Na when she dey do advert, some people go even go there. Or say, okay, I screenshot one hair that time, make I just see. Finish. Who wan go dey watch? So the first one no go dey see money well well for Facebook, like the second one go dey see. The second one dey do housing estate. She dey advocate for people wey dey do real estate or so. How una take dey talk am? Na real estate. So she dey do different thing. She be ambassador for different companies. So what are you talking about? You don fit come use musician take compare hair salon. Unu gba na weto be wiki. Dedegbe wa ya weto a. Egene de mana weto dedegbe wa when e low cut agbe no mu color di yo. Uri kenu ri. So una no fit use hair come take compare salon. So some people dey talk say the woman no build house, the woman no build house. Ọtí kẹ̀kẹ́ dẹ́ ẹ̀kú sakami. Ọtí kẹ̀kẹ́ no hua bo wa gea. Avi iju wa so no guana, iju wa bo wa. Wa e so no wa guan prr, iju wa so mo wa ve doni. Iju wa, o we ru wa iju wa gaji. O wo pe heke no hoti aje, the right sense way. There we bono do mu waria, I want be my own, I want be my own. No my give wa e so ya ro wodo na. Because wa mo wa we wetin say wodo. Odo si enu we so mo na meti say wodo. Iye no ma bo wa ever since. Egbo we ame. Because na so we tele program we o me eri eme. Egbo we ame, but we ro wa da fun e. E mi no te ya o we, e ri ya je, nyo paro wa ni kege ni adegbe oho ama e mo e. Oda mani ga da fun e wu we, we bo wu we Nigeria, o ma kan. So fa ma mu e wa dojo a o, but e bodo mu e. Imu wa jo a o ni. Oge, mo we na wana ma, mo ojo wana progress. Oge na e ko melo da wa me no ta my wo wa. Una good evening, my people. Wa me no ha my wo wa we ko so ko na obo yen na me. And a star, no? Everybody want to seek a star. Hello? Wa ma bere mi ni ade we bodo aku. E tu wa ya fe the ticket. Everyone with the ticket ni. E ri e bo ya ve oni ya ve ya ve Nigeria. It's still the same thing. Iye, no wa ma gbe na hin damo, no wa ma gbe adviser. Hey, akobe na munigo damo. People want to know them. People want to mingle with them. People want to take picture with them. Because they're stars. Yes. Amen. Oko no kwe yo wa. Because a star is star. Ano gwa si wan, inwe eri gogo no wa. Omo no wi mu ne inwe sari gogo ni, ari abo guri agbon. Unwe ge ogogo ka ede gu we wa. An we de gbe mi ogogo. Ama we test ma o, a start boy, uni mi e to keke. But the music, it give you joy when you are playing Esther music. Ami pa fifu abo. So everybody love Esther. Arudu wa na vele social media. All you vele settle that okay. Iye ti we me ti me imana ve kwe bani. Iya ve ana ye we e me do she ye hi. Ye pa ye ware. How we na ko stay. After all, e ve ji on ha ve a dia wona do ge enia. E jo ko ni o dia wo wa buru me. He o. A wa na ni wa go ve social media na. Ijo wa dia wo wa. Ukpogi so ukpogi ha, e ji wa so na ya ze. E ma ni ji wa odion na wa u ko wa. E ni ebe, egbe kian we na egbe kun wa. A he we, a me we no vije. Nobody no marry by. We know. But wona ni wa so na, only position you wa hin wa. Ma gi wi e ba me. O wa o tu. Ne di ade o keri wini ya madam. O keri wini ya. We ma kwe na ri e ba we. Na ghi vbe rhie eba nian, uwu vbe kue, de ne ọ ghi ọghuẹ vbọ, ne ọ ya sẹ ẹwu sagbada. Ne uwa khian na ya mu erhẹn do yo owa ọmwa vbe, wa mu erhẹn baba ye owa ọmwa vbe, ne ọ ghi kue na rhie eba irẹn, wa hu wa kue. Okọ mwẹ, ọmwa ne ọ wẹ na rhie eba irẹn, emwi ne ọ rhie miẹn vbọ, ọ miẹn, emwa ikhuese kue nian, ikhuese vbe kue. This right wey all of una just dey cry for so. E fit be say no be the senior wife do am. I understand why una dey think say na the senior wife do am, because 2019, this same lady wey dey cry for social media so, for her matter, wey dey read am since how many days so, na she dey first go still give the matter to. When e come later leak to Ariame Kialadian, the social media wey ya fair. Na this same lady, na im still come out now. Come still talk say na this senior wife, na im bring all those audio when he play 2019 for am. Yo, Yesu ye mi ya. Ye, emwi ne ọ ma gia ban, ọ gbọmwa. Emwi ne ọ ma gia ban, ọ gbọmwa hun. Do wa ma hẹn ne uwa hẹn. Ne uwa hẹn emwi ne uwa ya ru emwi ye vbe Ẹdo. U khian, u vbe kevba vbe kpa, u khian kha. U wẹ te ọ wẹ emwi na ghi bedside. How dare you? How dare you, madam? After u gbe iran career nẹ. After u gbe iran career nẹ. U wẹ te ọ wẹ emwi na ghi zuọ. Ọ ghi gu wẹ vbe wẹ emwi na ghi zuọ. U nu position ju wẹ hin vbe owa. Iju wẹ ọdiọn vbe owẹ rẹ uwẹ a? Iju wẹ ọdiọn vbe owẹ ra na. That means ikhuo ne iju wẹ do vba vbe owa in bedside. Ẹ iran gha hun. Ọ si ena na ku ne iju wẹ la owa. That is what you are trying to tell us. Iran ma rẹn sẹ, ikọ iran ma fian o sẹ, iju wẹ fian o. Abi? Erriọ ghi nọ na nian. U wẹ te ọ wẹ emwi na ghi zuọ. Ọ do wẹ video no. Which is not fair. Ẹ ma. Okhuo no kue na do rie ba yen, no ma be kue na rie ba yen, e lucky no. E kue soro, o wo ke, yen be ke ni e giri. Ni bi ki bi egwa ye ma ni, mi a giri ye, mi a gi ba lo gberi. Oma, ada for me, deri wo vije. Yen ye ti be, e ba yen de gbe mi ya gwa lo do hian. Ikwe soro veri o. No make up your mind yan. Uwe to vere na wo zuo. Ru da we okwe na do rie ba yen, we kian kwe. Ewe bo waje. We kian ti ju wa ni re we bo do ya compare e wa ni re Nigeria. Yen ni re Nigeria ye ri e. Ve ti an do stay wa na, ewe bo permanent. Ni a won ni ewe bo. Ni a ewe one man, one wife a we bo. Iye ti hen. E life a won bi a won good da ve park a won ve bi pala ke adewa. E ya ye u ve Nigeria. You don't care. Di e ko ve ri a by yourself, mi a hian ru le u ni. U ma e to ni, we ata we ne, e ye. That is, una dey abroad, una wey dey cry so. Make una remember say na abroad una for marry o, no be Nigeria o. All these ones na in Nigeria yanji. Elo averi man 1960. E ya ye lu o. O come. We be ya in beside here. Ve iju we na odi wa. Iju okpo giver. Iju okpo gia. Hello, what are you saying? That means ikonike. O we yi direct ya tami vieru we na we ji yan in beside yan ga. Exactly. That is how it is. We in be ozuo. Avo we ju we ga hu. Eti we no di ahon no na ni. Here we are. That means iji yan. No kwe na do ri ju we. Ba yan. Ozuo iji yan ga hu ya. Ozuo. That means ozuo yan ga hu. 'Cause I onu we ya ge ge na we ozuo no. Ige to we na gi be. O ma bo wa. O ma pa wa re. O ma wo no na. O kwe na do ri ba yen. Ige ozuo no. Wo ya ozuo e. E Nigeria yan je. Iye me save Nigeria. Venu wa me se kuli kpe aye wa re ve Nigeria, ve webo. Na na me ada fo wa kpo wa, ada fo wa di gwele le ya. E o. E ro ve ri ve Nigeria. U ma na gwa o yen ku e. E Nigeria hun. O ko ve la wa. Nigeria law is different from Ewebo law. Mana ni ave di ani, aye ba ma. Ma he, but ma ve mi ma na ve ri ba ve Nigeria. O ke ma ve ya consider we, o na Nigeria no. E na sunu ve webo. Wa ge ya ge ve ri o. Aye na we mi pe so ni yiwe Nigeria ni yiwe ni lo we. Iyen ri okwe va. Awa wa. Iyen do bo side chick bo, but iyen ri edi wa. It's different ways. Different people, different thought. Okay? Enu o we ozuo no, emi nwe osun aro wie. No, you cannot, because if no esunu na nia, wa ma edi egele no. Lu do ka vie mi gwe ve no pe di o vie gwa o me ma so, but that is what you said. Thank you, my people. That is what you said when you vie the proof you go 2019. When Edo people was drawing you, dragging you, we wagu wa are u are u, wagu do pa wo di oni ve ya fe. O na la dia we yo ko ni owo e no di on. O vi o egu enu pe. Hello. Ege na gele gu because owa we je ba vi o egu e. Ma gbe be na ti ani a vi o gu e. Ye na vi o gu e. O na pe. So the mistake has been made. You see, my people, like this lady now came out to say, "Eh, you gbena ve gbene gbene ni." But we will not believe because it doesn't happen. And the person who need social media doesn't come and come tell us, say, "Now you give her." Madam, even if you swear that in 100 years, for me, I go believe small. Like small, I go take believe. Say maybe because una get many supporters, una get many lovers. If you be saying una lovers, now you wrote all those things. Yes. Lovers can do such thing. Wa me lover around the world. If you meet eti we, eti you meet meti we, or see you meet meti we, or see man in lene saloon meti we, or see gesi we meti we. We a ojana hina. Yen wa vere we bo e o. Yen wa ve we video e. Hije o si mada ime. Wa da fe o temo we una bo ko na. Yo, wa to me, we wa ro wa kwa ni oma. Oma, wa ri phone ri. O so wa gbena gbene. Already, close friends can know your history. They will know one or two things in your family. If una read the text message, una go know say na very close friend. Because he was even saying about the family, everything. Na very close person I do am. But it might not be the first wife. It might not be the second wife. But the second wife, when egbe ya ba lo e. Ah, madam, o si mi odo. Salobua omodo. No ma omodo na ri anu si. Emi ni pe ya fe waka we. O we ado jaje. O wa nu we na wa do omodo na egbe. Ah, o we tu agbe madam. Ọgọ ma ga be to agbe gi ma. Emi ni ya fe nu we ogu we mu ye ke kona. Iya fi ye ke gbue. Iya fi ye ke gbue because odion kwenu we lawa. Egbe balome. We gi dede gi mi. O ma gi gbe mi gue. Mi no ma gbe mi gue ni we ti block the person. Oh, o boy we ya block e amebo. Agi mi edu wo we. If it be say na you dey under am, if it be say na the second wife, na you dey under those text message, my people. Yes. 'Cause oge atuagbe. Ogi ogi ni wa ni di ma wa ga ogi yen. Di ami no gbe the woman wa tell me ti we. Me tell me when you tie. Oge tuagbe. We dey see am now. Una go read the text message, una go know say that woman own is too much. You can avoid problem, my people. Not everything you talk on. Yes, people can do it. Dirty star. Which kind of yes star be that? Is a dirty star. Now message and they reply. You will call yourself star. Somebody come to your inbox or whatever. And you come to the media and be denying. Look at your mates now. Come out and swear on it. If she get hand for inside. Not be here 2 days ago. Yesterday night, I be there for yesterday night. Three of una dey media, you dey pretend like say you never wrote anything. You never reply. Hey, my way, let me una see gburua. When a boga egbe, ebo ayi we polugo, woto no do una fi don. Ve no word una ya shaki we na una mi we, u, o, hu, no we, we lagwa, we, onu we, hu, eyin. Edien doge we. O to mi we no ne. Ebo ni ya fe hin afie ke gbue. Ebo nu we mu eti nyani. O fie ke gbue. Through that way, I will me. Edo ya wa ina. Igbe hen balowese, balowese. Na everybody wey dey message you, you go reply. Must you reply everybody that message you? Go and look the first statement. Must you reply? When you know problem is coming, you can avoid it. You can. Why not? Is it everything you reply? Is it everything you reply? Igwese no you emedin. You want do one so that nyegele where you want it. I can do what for je. I ain't do what for je. 'Cause we want no silly, no silly. When you been on the social media, when you here, not on the social media, when you here, una do gbele for social media. Aghe o, wana gele mi o wo we. Tono do afie ke gbo e. 'Cause I'm suspecting you. Who we have a do November? Tori e wi gbugba any my say. 'Cause e ho we ma. They take who we ma. How dare you reply any nonsense? No, if you read all these messages, text message, they are all rubbish. Rubbish. Who men win now? Why will tell you what? Who got gbena gbene? Emi en la social media ru lela diane. Egbe wa mu kwa mata eke no me go. I said it on the other video when this Abato came out the other day. Egbe wa mu we. U se no te wa so we. Oh no, so no, so no, wa tere bless you. Oh, he ni we. He go na to se we me. The truth has to be said here. Oh, he wo aga me go wa do we gbo vi e we. Or see no so na te swa you say go and we ma take no taste go. You are very wicked. Ana do bo mi we no di o ma do gbe mi gi we. We block over ni. Block it to avoid problem. If really you want to avoid problem, you will reply. You will reply. When I go check, na fake account. We get so so account. No, na name dey. Even if somebody created una name with fake account. And of which they even prove am now. Say no be fake account. Na una account. There are proofs out there now. I saw some this morning when I came back from work. How dare you come to media and be denying? Mati ego ve. Why you were not seeing who? You get to be machon. Who no do mva we be machon. O no ma jo wodo. If really you are responsible. Now stay you are. No do amare we wa we. 4 o'clock jo wa. Uma ego mo ko ke marry. Don't you know she is married? Did you not come to meet that woman in that house before you marry him? Uma ka ego mo ko. No na die you wa. De 1 week o ya we wa. Wa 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 for 1 week. Then the other week, 'cause eri me okwe hari meri. Eri ya ya ga ebe geni. 1 week, 1 week ni je mi ya bi ugera mi. 1 week no ugera mi. 'Cause i don't want ba ekere. I don't want ba na ugere. When we live in polygamous home.